mincharella è da cagetta quella discesa qua eh porca vacca e quella di là è l'unica discesa che fate bene anello del toni ma tanto c'è tutta questa adesso da fare ce n'è un bel petto se ve no mi sa che è andato giù vai giù dopo torniamo su dopo vai giù è in giù come si è scavato è un po' di bestia ma che te buona cosa mi hai salvato hai salvato i miei estremi è un po' di certo numero uno a un certo punto ho perso l'equilibrio ti ammazza anche quando sei fermo non c'è un cazzo da fare quando te sei fermo che se dici oh tranquillo ti ammazza lui dai giù facciamo rotolare il sasso forse forse è il caso guarda che ha rotto le balle che ha il sasso lì non c'è un po' di bestia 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 a che la corra prego a che la corra